Bisa lagi ada, Pak. Apa tuh? Pempek. Emang ini? Tiga kocok, ah. Aku puhut tiang niki. Tumbén jani tiang niki nyilisin, anguang-anguang, sekogong-kogong, sekogong. Paksa tiang kudu mati mampu. Disadai bisa nyilisin pisau, katanya. Kalau manggil pis, jangan pusing. Dari dulu saya tidak pernah ngigalnya, baru saja ini ngigal. Gara-gara aku pipis di polon itu nak bilang. Yang nika ring bidang yang ora dadong nika di polon nika ngono. Udah dadong niki corona meklo. Nika mana itu nika, terima kasih corona apa meklo hidup gitu. Sejauh meklo hidup corona, udah dadong itu polon. Nih. Apa di orang jadi? Sewah yang perlu ngomong yang tingkat corona ni ampun terlagi ujian yang itu kamuang ya. Dengan corona luwung jeleknya wénten pedagang kamuang. Adol, adol. Pedagang. Kenapa dah ya? Kopi ada, kulkas ada, sepeda motor ada. Mama. Yang perkenalkan diri, bisa lain ya. Bisa lain ya, Pak. Bisa lain. Maka ada yang ada. Pemati pulau. Oh, pemenangan sing penting bedik kayak gini. Kemudian kita jauh bumi yang kita jangan kan kubur dari sana saya bawa sepeda motor roda dua, ngebut yang adeng-adeng kan ini. Kita nasi karena jalan naik turun, naik turun, naik turun gitu. Sampai sini saya sudah lihat orang banyak saja itu. Tadi saya baru nengoknya sampai pura. Saya tanya ibu bawa banten. Ibu, Bu, niki wénten Calonarang? Nggih, gitu. Yang kalau ngigal, Bu, ngigal jauh. Betul, takut dan dia tak mau balik karena tak pusing. Bu, kaki niki. Oh, dia akan mau pamit. Jika Pak, tapi bakal Bu, lungsur orang. Sudah, iya, ya. Saya rasa. Soalnya tak pohon. Ini lungsur tak betul, Pak, ini. Yang jadi antar pawentan yang atur yang hanya di sini pura sesuunan mapan itu sampun apa berdirinya. Tadi saya lihat banyak sekali itu lagu-lagu, lilin-lilinnya. Saya mau nari sekarang juga, hanya gitu. Berapa bisa? Ah, dia baris, Pak. Anu, apa? Jangan lele, jangan maju, jangan nawe, jangan jawab, ayo. Boleh, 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 boleh. Bisa, boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. tiang jani seken ngigel leketik galungan. Kalau tidak mau magamel, janganlah magamel. Ada cakar pangkung. Komen ngayah racun di tangannya. Pesu bang gamel baru bangkung. Tapi Pak, teko pecalang, ini kalian pernah. Pak Atin kan kok terbang Pak. Belakang panggung nggih. Mau dah pun. Makasih aja ngajak. Eh, Pak, kita kenal Bapak. Iya, kadang dia sarai kaki, oh. Eh, banyak ada gede pasir. Sungguh pemalu dirimu jadi pecalang. Masa begini cantiknya saya dilebangi kayak pasir, nah. Sakit mati saya. Biar saya kene nah. Saya tidak apanya dong. Sungguh itu. Sudahlah. Makanya sesungguhnya apa gedenya? Nanti kalau begini terus saja, saya orangnya bokong saya. Bokong saya dia pulau dia. Kayak jadi si bangun dia. Dia nak pernah gini kurangnya, kurangnya bagus. Yang istrinya juga pulau, tapi bisa kayak. Oh. Hati-hati dah, yo. Ini bisa kadang orang kita tembok, sekedar tembok ini. Ini mandinya kucit kan limo, Pak. Saya taunya dia di mana? Tuh. Itu udah tahu. Tidak ingat lagi. Saya ingat aja. Bagus istri. Bagus istri. Bagus istri. Istrinya besi pada apa? Bagus istri. Apa? Ade Rai. Ade Rai. Rai. Apa? Nyén orang nyi peta gén, nyén orang nyi peta gén. Saya tadi ke sini lihat peta. Kan carilah tempatnya di Google itu. Rai. Ya. Nak kemudian ini gelar-gelar di apa? Ini sudah malam tiba. Maksudnya sudah malam tiba, kéngkén? Waktunya kan baru mulai calon arahnya. Oh, oh, ini calon? Hah? Calon arang tidak calon, ada calon bangké. Rai. Wow. Yang ke pesu yang ke medal, Rai. Besiaga ida, besiaga ida, besiaga ida, besiaga ida. Ah, ah, ah. Apa itu pesu, Nai? Maksudnya pesu kayaknya. Lihatlah kebunku. Lihatlah permukaanmu. Itu. Tidak bilang apa. Ah, negak nyanyi nah, masa kita ni matur jenang ni pecah cambuk ni nah. Enggak, kamu. Pasangane Ah. Ia makesiab. Oh, gitu. Kéngkén makesiab? Jreng ulung, ia bluk. Oh, jreng. Siap ulung. Ah, nah. Ayo pada bola. Ulang, ulang. Ulung, ulung, ulung. Ulung. Kan sudah jatuh menimpa tangga. Maksud cang sing kéto to, Nyi. Apa? Ah, ya tak mesti jreng ulung malah, Nyi. Oh, jreng ulung. Eh, jeneng di pada ilosan di bae. Nah, Nyi, nah, Nyi. Kali ini ngatur ayah di pura, ngatur ayah. Awalnya di orang Supamasa. Aja, no cingak ni, bedane seneng sami pedapian nang ubiang. Mau balik. Ada rezeki siapa tahu. Ini orang sadar dapat rezeki. Sedikit ada. Apa? Ah, dopok, dajan-dajan rezeki. Kan dajan. Tuh, dajan nani. Kami, tuh kami. Wah. Ida banget tuh kajo, tuh kelod, tuh kauh. Iya, tuh kangin. Tuh kangin, tuh kauh, tuh kelod, tuh kajo. Wah. Maksudnya kéngkén? Hah? Ah, bawadan deh bungut nih. Orang deh isi kopernya. Emangnya saya apa? Oh, potret namanya. Ah, juga berkutrek. Selak, kok selak? Maksudnya? Oh, kene. Selfie ada tuh, Lele. Oh, ada tuh. Aja, Nyi. Beri kapan tidak bisa beri kebon, kebon kastel? Ada, Neng. Tiada pada pergi penontonnya luar biasa, luar biasa. Ini sila betul cah niki. Ah, nang udiang niki, nang udiang. Lanjut. Bogong, apa bogong? Iya. Aja, no. Bukan munah tukang gong, woi. Tangai, kene. Gong. Aja, ada dirai. Oke. Demen ati cang atau raya, Rai? Saya demen dengan Chris. Lalu, Pak Magda, mau bantu. Jujur sekali, ini jujur, ini. Oh, cika, ini jero mangku. Ah, jero mangku. Jero mangku. Ini kan iri, ini gak yang, ah. Masa jero mangku nak rayu? Ya, kalau ini jero mangku, nak cika, sampai dari jero mangku, cika, jero mangku balik, jenang, ya. Ah, orang ini iri, gak cang, jenang, ya, pada gelosok, jangan kopal. Berarti yang dayunia. Saking napi niki atu dayunia? Saking lemundung. Ari kéto nyi jak carai. Beli kapan jero lima beli bubuh ngisi anteng? Artinya? Tiang demen dadi pergi penabuhnya juga ganteng-ganteng dengan tepuk tangan buat penabuh dulu luar biasa. Emang ada tepuk tangan? Swastiastu dengan jero mangku. Kenalan sandal baru dia waktu. Apa tuh alur nih? Ini kapan di balik dari penonton yang kata-kata? Ini kapan pada aboknya kata-kata? Cantik, siapa kok itu? Coba, coba naik nih, apa nih bisa coba naik? Tak kayak begitu, apa GWS? GWS, GWS, bungut. Apa sampai GWS tuh, ini apa artinya? Ini kayak tahu. Sini kayak itu tuh, GPT, tuh, ini GWS tuh, get me strong. Aduh, lagi ngandung apa tuh? GWS, GWS. Memang ini bisa coba contoh, ha? Contoh. Beli kaman gila lima. Beli kaman gila lima. Di kompor misi api. Beli kompor misi api, artinya? Tuh. Ini alu-alu gitu, ini kayak pantun, kalau ini kalau kayak pantun tuh pemar. mati, tawang nyi sing cara nyi jeneng nyi. Cara mara to beli kan 50.000 kok beli siantar ya. Mana daripada kita kenapa nyakan sama yang cara nyi cang bisa. Piu kayu nasa di punya dong mabok kamu cune. Mama lawa. Ke Pekan Pedong beli ketan. Ke Pekan Unggas beli ragi. Nang tape. Ke pasih ngalih buaya. Ada kaki, ada yu. Artine? Amah. Oh. Iya, sujati sing kéto ija ngatur rayah, tata bahasa, tata titi, nawang nyi melang, cara nyi makamen melang, to denteng penabuh di belakang. Marane penabuh kéto, ija perawatan, nyi jangan salah to cingak nyi penabuh warna kulit to, warna kulitnya apa? Macam kok orangnya sakal punya kulit. Yang orang luwung, yang kulit. Maksudnya, jangan salah to luwung warna kulit to, nyi kéweh ada warna kulit cara penabuh di tukang sulitnya. Adi ya. Kulit nyi kulitnya abu-abu metalik. Jangan lah, jangan. Aduh, udah. Hei! Ya. Ngiring nang masolah, Rai. Terus? Ngiring nang masolah, ngiring ija. Dori. Dori, dori, ya kan? Jadi itu namanya ngelang, nanti nang ngelang, jejek yang buatan. Kenapa? Bang, mangke aku tukang sulingnya. Hah? Tapi ya. Swastiastu, mantan Bupati Karangasem, Bapak Gerdek. Aduh, kari, kari. Ibu biasa malu-malu gitu, Nyi. Hei, ayo. Ayo, kami. Kan boleh, Cang, ya, Cang, lincah, buncit, Cang, nih. Kan sudah saya ikuti dia. Lek-lek ini bukan Cang, adanya. Kalau bupati kan lek-lek. Karena kita motor, lek-lek, ayo, lanjut. Lek-lek, ya. Buat damai. Balik ke poket. Ini ayo, ada sampai teringat tadi Gus ini, nah. Waktu di Pelagor itu kan, waktu di Lembet gede itu kan. Masa? Ah, ya, ibu. Tenang ya, kau. Ada ketemu. Ayo, ya. kamu mangsit. Habis temen mangsit. Rai! Apa bila? Apa lagi? Oh, itu ada hansip mau. Oh, ngigel tongos hansip. Oh, kalau kan itu tangtu ya ngigel. Tepuk aja kan hansip lah. Hansip, hansip. Oh, nang udah luwung kagak nang ngigel tongos hansip tawangi. Tentram. Tentram. Rahajeng nyambut Hari Raya Nyepi. Kan Nyepi nggih. Galungan. Galungan. Apa bahasa Bali? Bahasa Indonesia galungan. Isu lagi gitu cingaki semetone. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sekalian Islam ya. Assalamualaikum. Aduh, aduh. Ini lelaki kok kayaknya saya inget yang saya kenal ya dua nih, nah. Rai, coba lantang mantan, saya inget nih. Ih, beli sentuh. Kok ini rambutnya kayak Raden Kian Santang ya? Saya kan ada calon mangku. Aku apa? Aku kayangan. Kayang ida. Kayang benang kan ya. Hai. Ih, kenapa nggak terus, sayang? Cewek-ceweknya. Kenapa nggak terus, sayang? Hah? Eka, Eka, kenapa beli sentuh? Enggak, Bayu, ah. Main aku tonton sama. Rai! Aduh. Apa kan di kau nyingit? Ini melong ini, ya, no? Hei, apa pikir ke sini? Kenapa? Cantik. Cang bingung, Rai. Apa? Cang ini belin apa adin? Adin apa sing nyak, bingung. Tapi cang adin ini ya belin, jak dua, jak dua. Bingung ini belin. Itu kan ini sentuh kok ini. Si adin itu pada ponas nih, gitu. Kenapa pada ponas? Ah, main di belakang nih, gak ada aja kok nih. Nih, dan nyak, ada nyak, ya, dua, ajak main. Belian. Maksudnya? Ya, aku udah ajak ke belian, nah. Belian kenapa? Kan bohong apa sih? Wah, wani kan tuh dia. Ini malah yang wani ya? Itu. Tuh. Kan sebelum pandemi, kemudian ke Thailand, kan ke Bangkok. Udah. Operasi dan jenangnya. Bisa? Di Bangkok, jenangnya. Apaan? Sino kaduan. Bangkok itu di luar negeri, tawanya di Taiwan. Oh. Operasi. Operasi rahim. Aduh. Ah, penyangga panah. Tadinya dari nak tuh. Iya, jenangnya. Pada dipakai terus ini, apa campur makanan ciri khas Palembang, apa cangé? Apa tuh? Pempek. Emang ini? Tiga kocok, ah. Apa tuh? Pernah. Nak misi, tebu, tebu. Apa tuh? Tebu tuh. Rai. Apa? Ngomong-ngomong, tapi demen sama tuh raya sih, kita penyangro luar biasa. Oh. Oh, ketika ini, itu dijual ke payas. Nah, ini deh, Rai. Motor sekat nih. Penyangro luar biasa, Pedungan. Kan Pedungan iki nggih, sampeyan mriki nggih. Luar biasa. Nah, semua tak kuasa jak nih. Aon ya. Luar biasa tuh cingak nih. Di Pedung kan ada KPK suruh nak minak tawangi. Nak aduh, suruh aduh, yang di Pedung. Iya, nak sugih-sugih mula Pedung. Iya, aon nak minak tawangi. KPK. Aon nak aduh. Aduh dong. Aduh, kalau barak deh coklat, deh. Ija nyingkat tawangi, ija beli karpet. Ija. Aduh, di taman tanggung kau. Apa tuh? Bremeng. Yang penting kan, apa nyanggronya, semua benasa luar biasa. Penyangro luar biasa, tawangi baru keditu, cang saya bisi karpet, tawangi bingung, cang tawangi. Ini ya, oh, keramik ya. Apa? Naik gunung. Mendaki. Bingung, cang masa kayak duduk gitu loh di sana. Di mana gitu, Rai? Ya, saya juga bukan tahu. Yang penting penyangro kan demen. Iya, demen nanti luar biasa. Dengan tepuk tangan nih, mari bisa buat semeton sami-sami. Sampai mau diayu, Rai, cingak nih, juga sesuunan sampai melingga, melingga. Oh. Tapak partiwi, ganangnya. Nak panggung ini cara beda. Aja, apa sun ini corona, corona apa adanya? Yang penting jagalah 4M. Apa tuh? Masih lima. Gua masih lima makan. Begitu? Mau pulas. Begitu? Mau tidur. Ayo, Rai, yuk, hibur ya, Rai, yuk. Hibur apa? Nah, tiga apa? Tiga dua. Tiga apa? Tiga dua penyambut, nah. Hah? Tadi penyambut, nah. Apa dah tadi penyambut tuh? Oh, penyambut nih, Pak Gledek kenapa? Penyambut bisa. Loreng apa nambah kamu? Yang untuk lindung cokok. Yang ada, sing ada kepala. Ayo, pada apa? Ayo, nak sekarang Abdul. Kan gua nggak ada. Nah, udah nih segitu. Gal apa tuh? Gal penyet. Gal penyet apa tuh? Pulang ke boy. Gal penyet di. Oh, dari ini. Kok pakai nasa yang kok saja? Itu orang kan jaga jarak, masa gal penyet nih ada mantap nih. Jadi pandemi jaga jarak, apa lagi cara bisa gue jaga rumah nih jaga jarak. Kita yang buruan ini fokus ada semeter, jenang nih. Oh, gitu tuh. Jaga jarak. Ayo ulang nih, ulang. Tos, B, C. Sudah, saya tidak mau, nah, saya unyam-unyam. Ayo nih, joget aja yang dia. Joget. Siapa sih lo kayak tabing? Beda tuh. Tabing. Ada di tabing. Sama joget. Nama ini, nama ini, nama ini, nama ini, nama ini. Ada rebus itu ubar hijau. Kita tepuk tangan ya buat pengibing duet luar biasa. Terus sementara, terus sementara. Keren, ya. Wéh, jelema. Oh, sing jelema lagi sing nyambut jilbab. Eh, itu gasnya dari mana, sayang? Hah? Dari Bungkasan. Bungkasan ija? Bungkasan. Bungkasan ija? Bungkasan ija. Punya Instagram? Eh, nanti follow ya Instagram kayak sini nak sayang. Ah. Hah? Mana? Ah, bukan. Eh, siapa namanya sayang? Sini, nak. Ah, coba selfie dulu, selfie. Saya juga punya Masagram. Ya, saya ada di kutub-kutub dalam ini. Eh, iya, seleb, seleb ya. Ah, iya. Asik, asik, asik. Tadi kita terus jeneng kamu seleb tadi. Eh, biar kamu bisa. Eh, nanti tag ya, @Kiki ya. Iya, iya, isi sama sayangnya. Berangkat baju putih, Eva tuh. Eva nadanya. Ah, angkat baju putih. Eva nadanya. Coba pada bebek tadi, Mak Mary kata. Iya, dari Jepang, iya. Mary. Oh, katanya Mary. Eh. Apa nih? Iya. Eh, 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 eh. Aduh, lagi nunggu. Eh, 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 kapan sayang? Eh, melah, eh, ini kacut, ini melah. Eh, eh, GR dia, awak, eh, awak ini cermin, awak sama bulu nih, eh. Hah? Ayo, Pri. Kenapa? Udah gitu, kali-kali. Oke, baik. Coba ya, boleh. Oh, nyangkut deh tadi di putih. Eh, mana sayang? Berapa sekarang sayang? Eh, Putra kelas berapa sekarang? Ingat kamu Mimi Nyonyo sama Mama? Eh, ini deh kamu cerotin. Penyakit, penyakit. Kok Nyonya es bayar ada? Eh. Tinggal nih, iya. Ini orangnya yang es bayar di Putra masam gitu. Tidak sih? Ah. Ada. Denya apa, denya apa? Silakan turun bedanya. Oh, aja nih ya. Ayan, ayan. Samé dot ibing kok. Coba, coba jangan ibing. Ayo, Nek, ayo. Ayo, Nek, ayo, Nek. Ayo. Ayo, pergi atuh. Bapak Bupati. Ayo, ya. Ayo, ya, aku potong cara bodong tuh. beli sopo gitu. Ayo, ayo. Tadi yang metakon, Pak. Pak ngigel, ngigel apa kalau? Siapa yang ada kata ini? Siapa yang mau? Ini kemana? Bibi. Ibu jangan. Ibu jangan lihat. Jangan metua terus. Ini metua. Tidak boleh metua terus. Jaya, kejap sama Meyo. Kenyang. Ngada, Jaya. Aji, bedak saja, Aji, biar Aji. Dan nyanyi, nyanyi, duk. Duk, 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 duk. Baik. Apa? Tak mau, enggak. Sedap banget, Bang. Aku udah gede ini. Udah, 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 udah. Abang. Suka menyanyi apa menyonyo? Nah, asam urat. Niki nak sekar tiang gedé, eh. Ini orang gedé belum bunyi, ya. Jangan salahkan orang ketawa itu, ketawa adalah kesehatan manusia. Makanya Jokowi bilang Indonesia itulah republik. Adé rai jua pirengan.